Kardom kadokave aphan sitame and happy Independence Day to you all. And cho, pini abang nelitum ekdom ning karong pen, ning ekdom chiputek tek pin pen nelitum pini abang ke yo ekdom nangchui lapen nelitum Independence Day labang nang celebrate iklo nelitum ta, dak an cho. Oh, ekdom arni so-ik bonsitame nelitum ning chekhang un-e pen 15 August pusi ning cheparong nangji pusi nelitum ning cheparong hevanglo nelitum. Lasi sop korte ingjir do-an lapen neli along nanglangdunver arat do-an aphan sitame ning cheparongpo pu ning chethelo lapen hem along ilitum chinghon nei a flag, Indian flag, lata ilitum ke hem along kachibi nang kenangsot. Lasi nelitum abang ta non abang ke nangchui raplo yo. Lasi sop do-an amen korte ingjir do-an ta ning cheparongpo pusi ning chethelo and be happy always. Oh, this is our hearts. So we need to love. Oh, let's go. Lasi pini la-an lo. See you on the next video. Let's go.